No co, Hoszy, seremy na pierwszu? Dajemy na to. Baby, don't miss me, 'cause I miss our favorite song. Don't stop playing now, 'cause I miss when you read my phone. Baby, don't miss me, 'cause I miss our favorite song. Don't stop playing now. Dobra, Ranko, bądź się. Taka wejść odprodują to słomeczko, ale tam muszą babę kury zabijać. Znacie, jak baba się nam nudzili. Mam dziennikarcy, to tu nie osprawiedliwią, nie? Mam stacjonalne jakieś mieszkanie, tam No bo ja po tam jest dalej. No to dobra, no poczynajcie tam 15 minut na jakie mieszkanie. Слава Ісусу Христу! No При нас вже мешкав, але Лариса довга драга і нам мало бензину в голові, мусить нас потрібно. Дайте мені мешкання. ja nie wiem. Dobry, sami. Dobry, pan sądzie, odpowiem sobie, że mieszkam, ale żadnym są. Wynikające z rano znowu, nie? Pytanie co się stało, sam na tą radzie. No tak. Może Dobra, posunęcie kolanie. Dano će počuće, že nam treba one prepustki, bo že nam treba ísť preč. Nam štyri konkrétne. Myšli, ja nie chciałem kiedyś. Rozmawiam nad wami. Aj Filipa bereme tiež, čo sa dalo. Posłuchaj, czy mam tu prepustki? Nie mam prepustki, także musím spać. Kiedy chcesz iść? Tak, ja mám ku koncu hodiny. Dobrze, ja nas 53 kończymy za 7 minut, a ja skoczę po prepustki, hej? No, okej, to Także widać się chwileczku, dobra? Требуй чоловіка, як потрібну книгу. Хлопці, дивіться, ви українці требуємо требну книгу? Може, ne? Українці? Zdravím. За то це, гей, гей, гей. Czekajcie. Nie jechaliśmy kreznemu odkaz. Czekaj, Sonata! Jak to, że nie służacy? Szwena Michalowe. Bali ma inną Michalę. Treba nam otvoriť. Otwierajcie drzwi. Nie możemy. Jakże nie A otworzyć? nie macie prepustku, to jak was może Dawaj, puścić? co to? Co wam, godzina upadła albo co? Це припуску? Tak. Kto wam podpisał? Otworić się za taką pripusku. No, chłopcy. Teraz do roka robi wyniemką. No widzicie. Dziękujemy. Run, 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 run,
wanna woo nigga. She wanna fuck with the woo. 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 I told her, ooh, shawty wanna put me inside of the cool. I can take you out everywhere, fuck a jet fare. Versace hotel with Versace roll. Like it when you let down your hair with no clothes. And I stay to myself cause I never like these hoes. If she only like the guap red, like these hoes. Why would I waste my time on a shorty that don't got me on the front of her mind? Especially when you get designed and I want it down. And the building came with the wings like a number 9. Yeah, come through. Just us two. No co pan triedny, co macie pre nás No, dobrého? že hľadám triednu knihu, takže Hej. prišiel som vymeniť za fľašku vody. A ja neviem, či my s vami Že toto by- vymeníme tak. Že by ste mali na zapijadlo. Ó, Alkoholistu dajaký sedí našiel a zapijadlo akurát. na to C-ško s nami toto. No ale veľa vás je, no to ešte mám toto, ešte takú havodku s džusom. Ale tak keď píte náhodou- poradne. No to Keď sa tak povedali, že veľa. Či veľa? Počkaj. Úplne, ha. Ja som celý kartón vody priniesol. Ale my čistú nepijeme vodu. No a ja neznám, či môžete toto, každý má po 18 roky z domu dovolené a tak ďalej a tak ďalej. Máme všetko. Neznám, co pijete. Bogovička bude na budúce, len vodku som pozháňal, ale musel som kúpiť malú fľašku, bo máme malého predsedu. No, Bude akcia, to bude liter i pol fľaška. Dobre, bereme vás za slovo. Nech sa páči. Ďakujeme bardzo. No, a potom budete pýtať za akú veľkú takú cholem, liter i pol. Nie je problém. Všetko jak dohodneme. Dobre, no co, ideme? Dávate mi či nie? Vracace? Ale však môžeme, no. Keď sa vymenili za toto fľašku, tak... No dobre, tak ďakujem pekne, dúfam, že nepodopisované tu známky, po jedným asi. Tak ideme ju zapečatiť, že by sme nemuseli toto Ideme. písať ďalej. Tak co, ideme tu? Doniesol som vám stúžku, že by ste mali toto vyberte, dáte nejakú mincu. Tak to povedal, že nemá problém. Máme tu takého podnikateľa robotského. Štvrtá. krasota. Len z minulého. Ani sebe takú nezaslúžime. Tak, asi to tak vyzerá. Trebalo by tak, mám aj asi pásku som zobral. Alebo podušknižka, hej. Alebo môžeme ešte to tak, alebo to tu zaviazte uzlíček. Dáme dlhý. There's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst. How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye when I couldn't? You always saw the best in me. Right or wrong, you were always on my side. But I'm scared of what life without you's like. And I saw the way she looked into your eyes. And I promise if you go, I will make sure she's alright. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? And there's no way you could ever let me down. Gonna steal some time and start again. You'll always be my closest friend. And someday we're gonna make it out. Just hold the light. Just hold the light.
I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. I see your face when I look at mine. So how do I say goodbye? So how do I say goodbye? It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we